Annick, debout, il est l'heure ma chérie. Le soleil est déjà levé, tu vas encore être en retard. J'ai fait de la bouillie comme tu aimes, avec un peu de sucre. Tu ne veux pas manger un peu avant de partir? Je n'ai pas faim, et je vais pas à l'école aujourd'hui. Ma fille, chaque jour que tu manques, c'est un jour perdu. Tu sais que l'école, c'est la seule clé que tu as pour t'en sortir. Moi, je peux pas t'offrir grand-chose. Mais si tu te bats, si tu travailles, tu peux devenir tout ce que tu veux. Mais c'est bon, maman, arrête avec tes histoires. T'es là à me parler d'école tous les matins comme si t'avais fait de grandes études. Je n'ai pas eu cette chance. Mais justement, c'est pour toi que je me bats. Pour que tu sois libre. Pour que tu n'aies jamais à laver le sol des autres. Et comment tu comptes me libérer avec ton travail de bonne? Avec tes bras usés, tu crois que c'est ça qui va me sortir d'ici? Tu crois que j'ai envie de finir comme toi? À te faire crier dessus par des riches toute la journée. Va te laver. On en reparlera après. Je sors. Où vas-tu habiller comme ça? Ne me demande plus jamais ça. Ma fille, je ne veux pas que tu sois comme moi. Je veux que tu sois mieux. Je veux que tu sois forte, éduquée, indépendante. Tu veux que je sois éduquée? Mais t'es même pas capable de m'acheter un vrai cahier. C'est toujours les dons de la voisine. Ou les restes de je ne sais qui. Et puis cette bouillie. J'en ai marre. Moi je veux vivre, sortir, m'amuser. Ce que tu appelles vivre, c'est juste fuir. La vraie vie, c'est celle que tu construis pas à pas. Ce n'est pas avec des garçons sans avenir, ni des soirées qu'on bâtit demain. Je m'en fous de demain. Tu comprends, je m'en fous. J'en ai marre de cette maison. Marre de toi. Marre de cette vie pourrie. Tu es qu'une bonne maman. Rien qu'une servante. Si être une servante, c'est ce qui me permet de te nourrir, alors je suis fière d'être une servante. Fabrice, mon mari, si tu étais encore là, peut-être que notre fille ne m'aurait pas autant méprisé. Peut-être qu'elle aurait eu un exemple de force, de droiture. Peut-être qu'elle aurait respecté la maison, la famille. Mais je suis seule à lutter pour deux, à porter tout le poids sur mes épaules. Je travaille comme une bête. Je subis les humiliations, les regards, les ordres, pour elle. Et pourtant, elle me regarde comme si j'étais la honte de sa vie. Comme si ma pauvreté était contagieuse. Comme si être né de moi était une malédiction. Tu sais Fabrice, je me rappelle encore du jour où elle est née. Ce petit être fragile, qui pleurait si fort qu'on aurait cru qu'elle se battait déjà contre le monde. J'avais à peine de quoi la nourrir. Je volais presque les restes au travail pour lui préparer une purée. Et je me disais, un jour, elle comprendra. Un jour, elle saura pourquoi j'ai supporté tout ça. Mais je commence à douter. Et si elle ne comprenait jamais? Et si, tout ce que j'ai fait ne suffisait pas? Je l'ai portée seule, je l'ai élevée sans jamais me plaindre. Même quand j'avais faim, même quand j'étais malade, même quand j'avais honte, j'ai accepté d'être servante pour qu'elle soit libre. Seigneur, donne-lui le cœur de comprendre, de voir ce que je ne lui ai pas dit, ce que j'ai fait dans l'ombre, ce que j'ai sacrifié en silence. Donne-lui ce regard, pas pour qu'elle me remercie, mais pour qu'elle se sauve. Parce qu'au fond, ce n'est pas pour moi que je veux qu'elle change. C'est pour elle, pour qu'elle ne se perde pas, pour qu'elle ne finisse pas dans les bras d'un homme sans âme. Pour qu'elle ne devienne pas une ombre de femme, comme tant d'autres. Je croyais que t'avais oublié notre rendez-vous. J'ai failli ne pas venir. Ma mère m'a encore cassé la tête ce matin avec ses histoires d'école. Elle croit encore que les diplômes vont te faire devenir ministre ou quoi. Elle croit que je vais la sauver de sa misère. Elle me répète que je dois réussir là où elle a échoué. T'as pas besoin d'aller à l'école. Toi tu as ce que les autres n'ont pas. La beauté, l'énergie, et surtout, moi. Mais j'ai peur Daniel, j'ai peur de rater ma vie. J'ai peur qu'un jour je me réveille vieille. Et que je sois comme elle. Usée, seule, à faire la lessive chez les autres. Regarde-moi bien. Je te le promets devant Dieu. Je vais t'emmener loin d'ici. Loin de cette ville, loin de cette maison triste,
loin de ce quartier de misère. Toi et moi, on va partir. On va se faire notre vie. À deux. Tu crois vraiment que c'est possible? Que toi et moi, on pourrait s'en sortir? J'ai des contacts, des gars qui m'attendent dans la ville du Nord. On va monter un petit business. Tu n'as qu'à dire oui. On prend le car, et demain tout change. On vivra où? Au début, chez un cousin. C'est pas grand, mais on est ensemble. Et toi tu restes à mes côtés, c'est tout ce qui compte. Je vais m'occuper de toi. Plus jamais t'auras besoin de te réveiller à 5 heures pour écouter des sermons de ta mère, et surtout, plus jamais de bouillie à boire tous les matins. Tu parles comme dans un film. C'est pas du cinéma, bébé. C'est la vie qu'on va écrire ensemble. Et ce sera beau, tu verras. Fais-moi confiance, oublie l'école, oublie les vieux rêves de ta mère. Le vrai monde, c'est avec moi. Cela faisait des mois que Annick a arrêté d'aller à l'école. Elle sortait tous les matins et rentrait tard les soirs. Sa mère la voyait à peine. Annick passait tout son temps avec Daniel. Jusqu'à ce qu'un jour... Daniel. Ouvre. C'est moi, c'est Annick. Ouvre la porte. Je t'en supplie. Tu veux réveiller tout le monde ou bien? Excusez-moi, je cherche Daniel. Il vit ici. Il m'a dit de venir aujourd'hui. Je suis enceinte. Il devait m'aider. Il est parti. Depuis hier nuit, il a ramassé ses habits, son sac et une autre fille. Une plus claire de peau et fine. Ils ont dit qu'ils allaient en voyage. Non. C'est pas possible. Il m'a promis. Il m'a dit qu'on allait vivre ensemble. Vous les filles, vous n'écoutez jamais. Toujours à courir derrière les jolis parleurs. Annick, enfin je te vois à la maison dans la journée. Pardonne-moi maman. Pourquoi devrais-je te pardonner? Je n'ai pas suivi tes conseils. Pardonne-moi pour tout. Je t'ai insulté. Je t'ai méprisé. J'ai dit des choses terribles. Je suis ta mère, et une mère, elle ne compte pas les blessures que son enfant lui donne. Elle soigne, elle pardonne, et elle protège, même quand le monde entier tourne le dos. Mon petit ami m'a laissé. Il est parti avec une autre. Il m'a laissé avec ça. Je ne sais plus quoi faire. Rentrons à la maison, tu vas manger. Tu vas te reposer. Maman, je suis enceinte. Je suis finie. Tu n'es pas fini. Cet enfant que tu portes, il n'est pas une erreur. Il est une vie, et tu vas l'aimer, et tu vas te reconstruire. Parce que je vais être là. Je vais t'aider, comme j'ai toujours voulu t'aider. Tu veux dire que tu vas rester à mes côtés. Tu es ma fille, rien ni ta chute, ni ta honte ne peuvent briser ce lien. Pardon maman, je t'ai tellement mal parlé. J'ai eu honte de toi alors que tu m'aimais. Je te regardais comme une ennemie alors que tu étais mon seul rempart. Mon enfant, la honte, ce n'est pas dans la poussière des pieds. C'est dans le cœur qui refuse de reconnaître le bien. Et ton cœur revient, c'est tout ce qui compte. La mère de Annick prenait bien soin d'elle et de sa grossesse. Elle faisait tout pour que Annick ne manque de rien. Maman, j'ai mal. Maman. J'en peux plus. C'est trop douloureux. Annick, regarde-moi, tu dois respirer doucement, comme je t'ai montré. Inspire, expire, inspire. Maman, j'ai trop peur. Tu vas donner la vie. C'est dur, c'est un feu. Mais au bout, il y a un miracle. Et ce miracle va t'appeler, maman. Appelle la sage-femme. Dieu Tout-Puissant, je veux que tu protèges ma fille. C'est un garçon. Il est vigoureux. Dieu merci. Vous pouvez aller voir votre fille et le bébé. Merci madame. Je vous en prie. Tu as réussi ma fille. Tu as traversé la douleur. Tu as donné la vie. Tu es une femme. Tu es une mère. Il est là. Il t'attendait. C'est le début d'un nouveau chemin. Et je marcherai à côté de toi. Quand je t'ai porté dans mon ventre, je ne savais pas ce que serait l'avenir. Quand je t'ai élevé seule, je n'imaginais pas que je t'élèverais aussi à devenir mère.
Quelques mois après son accouchement. C'était la rentrée donc Annick a décidé de reprendre le chemin de l'école. Sa mère allait faire son travail de servante avec le bébé. Le salaire de sa mère était devenir insuffisant. Annick voyant cela a décidé de chercher du boulot. Elle faisait la plonge dans les restaurants les jours où elle n'avait pas cours. Annick et sa mère se débrouillaient pour élever l'enfant. Quelques années plus tard, Annick a obtenu son bac. Elle a décidé de passer un concours de la fonction publique. Dieu merci, elle a eu le concours de l'ENA. Cycle moyen. Après sa formation, elle a été affectée à l'intérieur du pays. Elle a ouvert un salon de coiffure pour sa mère. Plusieurs années sont passées, le fils d'Annick est devenu un grand garçon. Bonjour. Comment tu as fait pour me retrouver après toutes ces années? Je suis venu voir mon fils. Tu veux dire l'enfant que tu as fui avant même qu'il ne voie le jour. C'est mon fils, et j'ai mes droits. Le jour où tu as fui, tu as aussi fui tes droits. Un homme. Un vrai. Reste. Même dans la tempête. Tu veux que je m'agenouille. Que je te supplie. Je suis venu pour mon fils. C'est tout. Je veux le récupérer. Il doit apprendre qui est son père. Tu ne veux pas ton fils. Tu veux réparer ton ego. Tu veux qu'il te regarde avec admiration. Pour soulager ta honte. C'est mon enfant. Je l'ai fait. Tu ne peux pas m'effacer comme ça. Tu m'as effacé quand tu m'as abandonnée enceinte. Tu m'as effacé quand tu as choisi une autre fille alors que je t'attendais. Tu m'as effacé chaque jour de souffrance où j'ai porté ton enfant seul. Et tu oses venir réclamer quoi aujourd'hui? Une reconnaissance que tu n'as jamais méritée. Je vais aller voir les autorités. Je vais demander la garde. C'est mon fils. Tu veux la garde? Commence par montrer que tu sais être un homme. Pas un géniteur, un père, un protecteur, un modèle. Je suis son père, que tu le veuilles ou non. Maman, c'est qui cet homme qui crie comme ça? C'est quelqu'un qui a fait une erreur. Et qui vient trop tard. Je suis ton père. Mon papa. Oui mon fils, je sais que tu ne me connais pas, mais je suis ton père. Tu me ressembles, viens dans mes bras. Mais maman a dit que mon papa était parti au ciel. Pourquoi tu lui as dit ça? Parce que le père qu'il méritait est décédé. Et toi? C'est ce que tu es. Tu vas me le payer. Maman, est-ce que c'est vraiment mon papa? C'était l'homme qui t'a donné la vie. Mais ton vrai père, c'est celui qui sera là pour t'aimer, te guider, et ne jamais te laisser tomber. Mon fils, je m'en vais. Sache qu'on se reverra. Maman, Qu'est-ce qui se passe? le père de Yann, Qu'est-ce que tu as appris sur lui? il est venu à la maison. Comment il a fait pour te retrouver? Je ne sais pas, et ce qui me fait mal. Il parlait tellement fort qu'il a réveillé Yann. Est-ce qu'il l'a vu? Oui, Pourquoi tu l'as laissé entrer dans la maison? il a frappé à la porte. J'ai ouvert sans demander c'est qui. Et il est rentré dans la maison. Pourquoi tu as ouvert sans demander c'est qui? Je pensais que c'était toi. Comme tu avais oublié tes clés de la maison ce matin avant de venir dans ton salon de coiffure. Est-ce qu'il a parlé à Yann? Oui. Je suis désolée maman. Le lendemain, Yann est allé à l'école et il n'est pas rentré à la maison à midi comme d'habitude. Il est 14 heures et Yann n'est pas encore rentré. Sa grand-mère était tellement inquiète qu'elle a appelé sa mère pour l'informer. Sa mère s'est rendue à son école pour se renseigner. Ils lui ont dit qu'on les a laissés depuis midi. Où est-ce qu'il est allé? Je suis tellement inquiète. Tu viens d'où? Je suis allé voir mon père. Tu es allé voir qui? Mon père, Daniel, il m'attendait à la sortie de l'école. Il m'a dit des choses. Quelle chose? Que tu m'as menti, que tu m'as empêché de le voir. Que tu voulais me garder loin de lui parce que tu as honte de ce que tu as fait. Que tu l'as chassé. Tu ne sais pas de quoi tu parles. Si, je sais, je suis grand maintenant, je veux vivre avec mon père. Lui, il me comprend. Lui, il me parle comme un homme. Pas comme vous deux, à toujours me surveiller comme un bébé. Yann, viens t'asseoir. Non,
Tu veux encore me mentir comme tu l'as fait toutes ces années. Tu disais qu'il était décédé. Tu m'as menti toute ma vie. Je t'ai menti, parce que je voulais te protéger. Parce que je ne voulais pas que tu grandisses avec la tristesse que j'ai connue. Parce que je voulais que tu sois libre. Tu as décidé pour moi comme si j'étais un objet. Yann, ton père n'était pas là quand ta mère pleurait chaque nuit en te portant. Il n'était pas là quand elle se privait de nourriture pour que tu sois en bonne santé. Mais il veut être là maintenant, pourquoi vous l'empêchez? Parce qu'il ne veut pas être là pour toi. Il veut être là pour lui. Il veut réparer une image. Pas bâtir un lien. Il a fui quand j'avais le plus besoin de lui. Et aujourd'hui, il veut cueillir les fruits de ce qu'il n'a jamais semé. Mais il dit qu'il regrette. Il dit qu'il a changé. Il a changé, et toi tu le crois sur parole. Tu crois qu'on efface des années d'abandon avec un simple pardon. Un père, c'est juste un nom sur un carnet. Je voulais juste savoir, je voulais comprendre. C'est normal, c'est ton droit, mais tu dois apprendre à regarder avec les yeux du cœur. Être père. Ce n'est pas apparaître quand tout est facile. C'est rester même quand c'est dur. C'est veiller dans la nuit. Consoler. Protéger. Aimer. Tu m'as aimé comme ça. Chaque jour, chaque nuit, même quand j'avais mal, même quand j'étais seule, même quand tu me rejetais tout à l'heure. Moi aussi Yann. Suis désolé. Maman, mamie. Je vous ai fait du mal. Je voulais juste savoir. C'est normal, mais apprends à écouter ceux qui ont souffert pour que tu sois debout. Qu'est-ce que tu fais là? Je suis venu te chercher pour t'accompagner à l'école. Je sais que j'ai tout raté. Je sais que j'ai fait du mal. Mais je te jure, chaque jour qui passe, je pense à toi. Je me dis, peut-être qu'un jour, il me pardonnera. Tu penses à moi maintenant. Mais où étais-tu quand j'avais besoin d'un père? Quand je tombais malade la nuit? Quand maman souffrait? Quand mamie se privait de viande pour que je mange un œuf? J'ai fui, mais sache que je t'ai toujours aimé. Tu n'as pas fui. Tu as choisi l'absence. Tu as choisi d'être du néant dans ma vie. Un nom sans visage. Et maintenant, tu veux quoi? Que je t'appelle papa, et que je fasse comme si tout ça n'avait jamais existé. Non, je ne demande rien. Juste un mot, un regard, une chance. Tu sais, longtemps je m'imaginais courir vers toi, te poser 1000 questions, te serrer dans mes bras, mais hélas. Donc tu veux me dire que tu ne peux pas me pardonner? Je te pardonne, mais je ne t'accueille pas. Tu me rejettes, c'est ça. Je ne te rejette pas. Je te rends à ta vérité. Tu n'as jamais été là pour moi. Et aujourd'hui, je n'ai plus besoin de toi pour exister. Mon père, c'est le silence de ma mère quand elle avait faim. Mon père, c'est la voix de ma grand-mère quand elle m'apprenait le respect. Mon père, c'est chaque sacrifice fait pour moi sans attente. Mon fils, tes paroles me font très mal. Tu peux m'appeler ton fils. Mais moi je ne t'appellerai rien. Je suis devenu un homme. Grâce à celle que tu as laissée derrière. Ce n'est pas celui qui donne la vie qui mérite d'être appelé parent. Mais celui qui reste pour la faire grandir.